Nah, Kang, kita kembali lagi, Kang, membahas lagi tentang komputer. Ya, ternyata banyak persepsi kita yang salah ya, Kang ya, Iya. tentang contoh seperti kayak apa CPU gitu ya. Ternyata CPU itu bukan yang kotak itu sebenarnya gitu. Itu namanya Main unit. main Main unit, unit. dan CPU itu bagian dari main unit itu di dalamnya, ya Kang. Nah, tadi juga sudah membahas tentang kecepatan. Apa aja yang mempengaruhi kecepatan, ya. Yang pertama tadi ada prosesor, yang kedua tadi ada yang memori, yang ketiga ada hard disk dan operasi sistemnya yang 32 atau 64 bit. Ya. Ya, itu juga sangat mempengaruhi kecepatan komputer kita, ya. Ada lagi satu yang nambah Oh, apa yang ada lagi, Kak? mempengaruhi? Ada. Ada lagi. Jadi ada lagi yang mempengaruhi kecepatan Ah, untuk komputer. iya, untuk pekerjaan desain Hmm. ya semacam animasi atau Hmm. butuh pekerjaan render, maka VGA yang mumpuni itu sangat membantu. Oh, VGA. VGA juga ya. Jadi gini, kaitannya apa sih antara VGA sama si CPU-nya sendiri nih? Mm-mm. Jadi kalau gambarnya itu sangat kompleks, Mm-mm. itu di CPU-nya cepat prosesnya cepat, udah cepat. Oh. Tapi masuk ke VGA untuk dikeluarinnya, VGA-nya VGA kelas bawah, maka dia akan menampilkannya juga lebih lambat gitu loh. Oh, oke, Nah, oke, oke. kalau di CPU-nya Udah cepat, kenceng VGA-nya juga cepat, jadi kesana dia juga cepat. Selain itu di VGA dia ada core juga, ada prosesor pemroses juga di Harusnya gitu, VGA. iya. Jadi dia bisa mempercepat tuh. Mm-mm. Yang harusnya keluarnya lama, sama dia bisa cepat tuh. Makanya Hmm. banyak ke pemain-pemain game nih, suka gamer-gamer, ya kan? Dia suka butuh beli VGA-nya yang bagus-bagus, Yang gede-gede. karena biar gambarnya nggak patah-patah ketika misalkan gambar misalkan Call of Duty, misalkan Ya. War of Warship, itu gambar realistisnya kan tingkatnya tinggi banget gitu loh. Detail rendernya berat Ya, rapet ya. Nah, kalau pakai VGA yang di bawah ya pasti dia cek lah gitu ya. pasti dia ngedet-ngedet. Nah, itu tambahan satu lagi itu VGA. Oh, VGA ya. Mohon maaf. Oke. Jadi kita rangkum nih yang mempengaruhi kecepatan komputer itu ada 4 berarti ya, Kang? 5 berarti. Ada 5 ya. Yang pertama prosesor, memori, tadi? Hard disk, operating sistemnya, dan satu lagi VGA-nya. Iya. Berarti Kang, budgetnya berapa? Kalau kita pengen ini ya, lumayan ya Kang ya? Sebenarnya mah ya sebenarnya bisa dimainkan itu gitu loh. Kalau misalkan pengennya spek tinggi, tapi tetap kalau ya range-nya pasti di atas 10 jutaan. Kalau untuk yang enak itu di atas 10 juta. Kalau di bawah 10 juta sih kayaknya 10 juta. 10 itu juta. itu yang kelas kelas biasa. Tapi kalau untuk yang itu harus di atas itulah, di atas 10 juta. Nah, wargi ya minimalnya 50 juta lah ya. Enggak sih. Maksudnya gini, itu kan buat komputer gaming. Komputer gaming itu ada yang bikin 10 sampai 100 juta loh. Wah, berapa? Iya. 100 juta orang bikin buat gaming. Masya Allah. Masya Allah. Iya. Temen aja nih waktu itu, tahun berapa ya temen ya? Tahun 2000, belum di bawah 2010. Dia bikin komputer itu harganya 23 juta. Wow, kan sekarang 23 juta cuman buat ngegame doang. Astagfirullah. Ya itu ya. Wargi kabitan teh komputer 23 juta. Tapi gini, kalau komputer itu menghasilkan uang nggak masalah. Tetap. Jadi bukan hanya game mahal, mahal nggak apa-apa. Tapi yang ngasilin duit nggak masalah. Misalkan balik modal lah istilahnya gitu. Misalkan dia mau beli komputer tapi buat ngedit, misalnya buat editing video gitu loh. Nah, editing video ini dia bisa terima order atau bisa terima project dari mana, itu menghasilkan uang, nggak masalah. Karena nanti
proyek itu yang membiayai komputer itu, gitu loh, bukan kita, gitu. Catat dari kita. gaji, dari gaji, habis, keder, gitu, liar, kalau bahasa Belandanya mah liar, kayak gitu. Nah jadi harus bijak lah ya, kalau kita punya keinginan harus ya sesuai juga dengan kemampuan kita, gitu ya. Iya, pasti. Jangan sampai jauh dari ini nanti pusing kalau pengen yang tinggi tapi budgetnya ya minimal gitu. Nah kan kalau yang soal merek kan ada beberapa macam merek tuh ya. Merek. Ya ada tit. Jangan disebutin, jangan disebutin. Yang jelas itu aja yang jelas. Kalau merek ada merek nomor 1 pasti warga teras Cianjur pasti udah tahu lah ya. Yang brandnya inisialnya H, belakangnya P misalkan. Nah, itu brand nomor 1 misalkan. Iya. Oh gitu. Yang bagus yang mana kan? Tapi jangan disebut. Itu bagus, itu bagus. Itu bagus ya. Bagus. Tapi udahlah. Kembali kepada itu aja, kantong. Lebih ada kantong aja, lebih enak kantong. Siap. Dan tergantung kebutuhan juga ya. Kebutuhan. Jangan keterlaluan juga 100 juta untuk ngetik doang. Ya kan, betul. Jadi ya kita harus bijak aja ya. Nah ini nih ada pertanyaan bagus kan. Banyak orang yang sekolah itu kan sekarang pengen kuliah atau sekolah itu sesuai nanti. Saya pengen kerja di Anu. Kemudian ya kayak mau jurusan desain pengen nanti kerjanya jadi desainer atau segala macam. Nah ini yang berkaitan dengan komputer nih kan. Pekerjaan apa saja sih yang berkaitan nanti dengan komputer? Oh gitu, maksudnya kerjaan apa yang terkait sama komputer ya? Ke depan kayaknya gini deh. Yang sekarang alternatif kayaknya mau sekarang mau nanti ke depan ya makin malah itu semua aspek pekerjaan itu pasti melibatkan komputer. Pasti udah. Oh gitu ya? Iya udah pasti. Cuman ada beberapa pekerjaan-pekerjaan, contohnya begini deh. Sekarang ya, apa sih yang nggak butuh kayak komputer cobalah. Kayak kalau mau jadi reporter dia harus ketemu komputer, mau jadi produser juga sama. Mau jadi apa lagi? Mau jadi YouTuber juga harus tahu komputer. Mau jadi apa lagi? Mau jadi fotografer dia juga harus tahu komputer. Mau jadi apa lagi sekarang? Mau jadi pedagang. Lama-lama juga dia butuh yang namanya sistem komputer juga untuk pencatatan. Pokoknya semuanya akan kasir ya. Kasir apa segala macam. Mau dia itu misalkan jual beli saham. Dia harus tahu komputer juga gitu. Artinya bersentuhan banget sama komputer. Nggak perlu, maksudnya bukan perlu tahu, tapi dia ya perlu mengerti kan, pegang komputer juga seperti itu. Jangan sampai gatek lah seperti itu. Hanya beberapa pekerjaan atau pekerjaan yang tidak membutuhkan komputer sama sekali. Contohnya apa? Gali kubur. Gali sumur enggak. Mungkin nanti masa depan mungkin lebar panjang itu komputer dulu bisa jadi. Kalau sekarang sih belum gitu ya. Terus kayak Kang Agus ini ada aja nih. Jadi pekerjaan atau profesi yang tidak berkaitan dengan komputer itu gali kubur. Tapi ada loh. Pekerjaan yang yang tidak membutuhkan komputer. Contohnya apa? Ini dia tester kopi. Itu nggak bisa diwakilin sama alat, nggak bisa. Dan perusahaan kopi itu dia selalu mempekerjakan orang yang memang spesialis untuk mencoba kopi ini. Ini kopi udah waktunya belum? Bahkan mulai dari gudangnya aja dia akan ngecek kan ini udah sekian bulan. Dia mau proses untuk ini ya perusahaan-perusahaan yang sangat mengutamakan kualitas, mereka akan selektif banget, gitu loh. Ketika itu diproses pun batuk,
Ini saking seriusnya nih ya kita ya. Jangan serius ya. Tadi mau mau ketawa, ditahan jadi kebesekan. Kebesekan jadinya. Oke, Margi. Kembali lagi. Jadi biar tahu nih. Biar tahu juga jadi orang yang tugasnya dia cuman menseleksi nih kopi, itu nggak bisa diwakilin sama alat. Katakanlah mungkin ada alat nih. Ada alat yang bisa menilai kandungan sebuah kopi ini udah layak apa belum, bagus apa enggak, udah ada mungkin. Tapi perusahaan-perusahaan tertentu tetap dia pakai orang yang punya keahlian khusus itu, termasuk perusahaan-perusahaan tembakau ya. Tembakau. Oh, itu juga sama? Iya, nggak bisa sembarangan gitu loh. Dia dari nyiumnya aja dia udah tahu ini seperti itu, nggak bisa ya kayak gitu-gitu. Ada beberapa tapi nggak banyak. Tapi hampir semua pekerjaan itu nantinya pasti akan bersentuhan dengan komputer seperti itu. Wah, itu Wargi yang harus kita catat. Berarti artinya kalau masa depan itu udah komputerisasi ya Kang, berarti saatnya dari sekarang kita nih harus menyesuaikan, beradaptasi, belajar ya Kang. Belajar komputer gitu. Gimana WA bisa kan? Oke Wargi, nanti kita lanjutkan setelah yang berikut ini.